Mơ̆ng anai kâo bơni abih bang met wa ayŏng adơi, tŭ hlâo kâo bơni kơ Ơi Adai, yua dah abih bang tơlơi anai lĕ jing hrơi anai hmâo hrơi lơ 22, blan 8 thŭn 2022 anai lĕ jing hrơi anai hơdơr, tar ƀar mơnuih hơdip lŏn ala anai pô hlơi pô đaŏ, lĕ thâo krăn kơ hrơi anai lĕ jing arăng tŭ juă, pơdjai ƀing kơpul đaŏ. Yua anŭn tơlơi anai lĕ jing ta hơdơr lĕ rĭm pô wơ̆t tơ tơnap tap, wơ̆t ƀing dŏ hăng tơlơi lŏn čar rơngai pơ anih čar tač rơngiao dih, wơ̆t kơ lŏn čar ta dŏ tơnap tap pơ anih lŏn čar Việt Nam dih. Hmâo tơlơi rŭng răng, laih dơ̆ng tơlơi čŏk hia lŏm ta yua tơlơi đaŏ. Yua anŭn mơ̆ yua hơget lĕ ană plơi pla ta, đuaĭ čar dih, đuaĭ čar dih. Yua tơlơi anai lĕ, yua tơbiă mơ̆ng hăng tơlơi arăng tŭ juă tơlơi đaŏ. Yua anŭn, mă mơ̆ng thŭn, yua tơlơi anai thŭn sa blư̆, ta khŏm hơdơr kơ tơlơi anai. Hơdơr pơdŏng đĭ kơ abih bang kơ tơlơi hơdip. Brơi ta thâo krăn tơlơi ngă đaŏ. Yua anŭn lu kơ met wa, lu kơ ayŏng adơi, lu kơ amĭ ama, lu kơnung djuai ta dŏ jruk liăng kơ tơlơi anai lĕ đa lĕ, ñu lĕ hiư̆m pă, ñu lĕ ƀuh tơlơi đaŏ anai, tơlơi đaŏ kơ Yuan gơ̆ arăng ngă sat. Anŭn kâo kiăng lĕ thâo kơ met wa, kâo pap ñe mơ̆ng tơ ih, lĕ abih bang ta hrăm bit. Tơlơi đaŏ Yuan lĕ, ƀing ñu hmâo tơlơi đaŏ ôh, arăng tŭ juă tơlơi đaŏ ñu lĕ ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ kah hăng tơlơi bruă hiam ôh, arăng tŭ juă tơ ñu. Ƀing Yuan ană ƀôn sang ta yơh, tơlơi đaŏ arăng tŭ juă. Tơdah ih lĕ kơ mơ̆ tơlơi đaŏ arăng tŭ juă tơlơi đaŏ ƀing Yuan, săp ih lăng wơ̆t mơ̆ng thông tin báo chí. Tar ƀar lŏn ala anai brơi ih ƀuh klă. Kơ tơlơi đaŏ anai jing tơlơi đaŏ arăng tŭ juă mơnuih ƀôn sang ta pô phŭn. Yua anŭn ta pơhơdơr kơ anai tơlơi anai yua hơget lĕ. Ta pơhơdơr kơ tơlơi anai, hơdơr kơ tơlơi anai lĕ, abih bang brơi ta kơjăp ƀơi anăp Ơi Adai. Mrô sa, dua, ta thâo krăn kơ lŏn čar, plơi pla, anih anŏ ta pô. Yua anŭn tơlơi anai ta hmâo ră ruai. Tơdah tơlơi anai ta ƀu hơdơr lĕ mơ̆. Pơ pran jua ta đưm đă ră hlâo arăng tŭ juă. Laih tơlơi pơmĭn ta đưm đă ră hlâo dih arăng dŏ kơpĭ pĕt. Yua ră anai hiư̆m pă lĕ ta ƀu dưi ngă ôh lĕ. Yua dah ƀing lŏn čar pơ anih lŏn čar tơpơngư ta dih, ƀing ñu ƀu dưi ngă ôh, yua ta thâo yua hơget lĕ, ta khăp pap mơ̆ng tơgơ̆. Yua dah ƀing kơnuk kơna Yuan, cộng sản ñu ƀu brơi ôh. Tơdah ih ngă, tơdah ih dŏ kơ hrơi anai, ñu lĕ ih pơkơdơ̆ng hăng tơ ñu, tơlơi đaŏ ƀu mŭt hăng tơ ñu ôh. Yua anŭn ñu srăng mă ih, krư̆ ih, laih tăp năng čăm ƀing, tăp năng truh tơlơi djai. Yua anŭn ñu tơlơi anai ƀu djơ̆ sa ih, yua ngă tơlơi hơdơr ôh. Wơ̆t kơ mơ̆ng anai pơ anăp lơ 20 blan 9. Hmâo mơ̆n kơ tơlơi hơdơr kơ bruă lŏn čar. Samơ̆ hơdơr bruă lŏn čar hiư̆m pă, djơ̆ mơ̆ rĭm čar kơ rĭm plơi dưi ngă, hmâo rĭm mơnuih tơpơngư ta dih arăng hơdơr kơ bruă. Ơi yă met wa khŏm dŏ dih, dŏ tơlơi lô, hmâo arăng čăm ƀing, hmâo arăng pơdjai, yua anŭn yơh. Ta hơdơr kơ lŏn ala ta. Ta khŏm ngă kơ tơlơi anŭn, arăng brơi tơlơi rơngai kơ ta. Pơ ră anai lĕ hiư̆m pă. Ră anai lĕ, yua hăng tơlơi đaŏ. Yua abih bang kơ pôl ta anai yua hăng tơlơi đaŏ sosial đôč. Ta pơdơ̆ng pơdah bruă kơ abih bang. Ƀu djơ̆ đaŏ yua kơ yua Yuan, yua kơ Prăng, yua kơ Mi ôh. Pơ ta pô tơlơi đaŏ arăng tŭ juă ta pô ta ƀu thâo ôh. Yua hơget lĕ ƀing Yuan thâo brơi kơ ta dơ̆ng, yua hơget ƀing Mi Prăng dơ̆ng thâo brơi kơ ta, hơdơr brơi kơ ta. Yua anŭn met wa, mơi kiăng thư đĭ abih bang brơi ta nao pran jua. Khă dah ta tơnap tap mơ̆ tui kơ mơi dŏ anih čar Thái Lan dih. Mơi dŏ sang arăng, dŏ kơdŏp sang arăng, plơi pla arăng đôč samơ̆ Ơi Adai ñu brơi kơ mơi hmâo pran jua hur har, lĕ Ơi Adai brơi kơ mơi arăng pral, lĕ Ơi Adai tŭ jum kơ mơi, čar Thái anŭn thâo khăp pap kơ mơi. Lĕ bruă hơget mơi dưi ngă, bruă hơget mơi ƀu dưi ngă. Yua anŭn yơh, tơlơi anai sa tơlơi yôm phăn. Yua kơ abih bang mơi hŏk mơak lu ayŏng adơi đa gah Đê, đa lu kring pơkŏn dơ̆ng, pôl hăng gah đĭ đa lĕ ƀuh ƀing ñu anŭn gah pôl Yuan, anŭn pap ñe met wa ƀing ih anăm čuh liat ôh. Abih bang tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ pôl Yuan ƀôdah tui črê, abih bang mơnuih. Tơlơi đaŏ ñu ƀu thâo ruah mơnuih ôh. Tơlơi đaŏ rĭm čô mơnuih tơl lŏn ala anai lĕ khŏm hmâo tơlơi đaŏ. Laih tơlơi pô đaŏ ñu thâo krăn kơ tơlơi hrơi anai lĕ jing arăng tŭ juă. Arăng tŭ juă ƀing tơpul mơ̆ng čar Mi dih, ƀing ană čô Ơi Adai ñu trŭn ƀơi anih lŏn tơpơngư. Yua anŭn arăng tơlơi đaŏ thŭn kơt truh ta thâo mơ̆. Hmâo 1161. Yua anŭn yơh, tơlơi đaŏ anŭn lĕ jing truh lŏn čar. Pơ anih, tơlơi đaŏ hăng tơlơi bruă hiam. Ñu yua Tin Lành anŭn. Pơ tơlơi khŏp, lĕ ba dah, tơlơi khŏp anŭn lĕ jing gah ƀing Prăng ba. Yua anŭn ƀing Yuan ñu tŭ mă kơ ta ră anai lĕ, ñu lĕ ƀing Yuan ñu mă kơ ta hiư̆m pă ñu lĕ. Ñu lĕ đaŏ kơ Prăng, đaŏ kơ Mi. Đaŏ kơ Mi lĕ, jing pô đaŏ tơlơi bruă hiam anai, Tin Lành. Pơ đaŏ kơ khŏp hiư̆m, đaŏ kơ khŏp lĕ, đaŏ kơ khŏp ñu lĕ jing gah kơ Prăng. Anŭn ñu đaŏ kơ Pháp, đaŏ kơ Mi, ñu lĕ kơ ta, ñu thâo krăn kơ ta đaŏ Ơi Adai ôh. Yua anŭn chính thức kơ ta ñu ƀing Yuan anai hă anai dŏ, mơi dŏ pơ Thái anai, hmâo ñu iâu anŭn, sang, ñu iâu sang pô phat kơđi, sang pô tơkranh, ñu iâu luật sư. Ƀă anih Nguyễn Đình Thắng. Ñu mơthưr mơ̆, ñu kơ rơpul rơbruă Yuan. Yuan lĕ bruă Yuan ñu, Yuan ñu mơ̆ng anŭn Phật giáo, Cao Đài, abih bang hrơi anai ăt ñu hơdơr mơ̆, kơ hrơi anai. Djơ̆ mơ̆ ñu dơr kơ ñu, ñu tŭ pô hlơi pô đaŏ. Tơpul kơ pơhmutu ta lĕ, sa ƀĕ phun kyâo. Sa ƀĕ phun kyâo anŭn lu boh. Boh đa boh anai, đa boh adih lĕ lu ta lĕ rơnŭk rơnua lu kyâo kơtâo anai adih yơh, abih bang bruă anŭn samơ̆ ta thâo krăn boh ƀơi, thâo krăn phun ƀơi ta. Yua anŭn tơlơi yôm. Yua dah abih bang kơ tơlơi hơdip lŏn ala anai, dah ta hmâo tui duah, ta hmâo tui sem, ta hmâo tui sem lăng ôh mĕt wa. Kơ tơlơi anai jing lĕ ƀu hmâo phara ôh, ta pơkŏm ta pô, pơrơngot kơ ta pô. Tơlơi anai ta ngă lĕ ƀu djơ̆ ta ngă kiăng kơ truh ang. Lĕ sang anŏ ƀut ƀat plơi pla ta pô, ta ngă anai brơi ană čô čĕ ta brơi ñu thâo kơ hrơi anai ta ngă sat. Ƀing pô đaŏ, hlơi pô đaŏ. Yua anŭn. Tui ih hmâo lăng rup, ƀing ayŏng adơi ta hmâo čih pơtlon anai ih ƀuh wơ̆t hăng gơ̆ ngŏ tơlơi Mi. Leh dŏng gơ̆ yua hmâo tơlơi ană ƀôn sang ta. Hơi ta ƀuh mơ̆ hă. Rup ta dưm rup Yuan ta čih tơlơi juăt. Ƀuh mơ̆ hă. Ayŏng adơi ta dưm rup ƀing Yuan nao sang krư̆, ƀuh ôh, lu kơ ană ƀôn sang sel đuč, arăng krư̆ mĕt wa. Yua anŭn anai ta lĕ anŭn bruă anai Yuan, bruă Yuan pap ñe mĕt wa. Ta anăm čuh lĕ anŭn tơ kơ pô. Lu ayŏng adơi tơdah ta hmâo tui duah ôh. Ta hmâo tui lăng ôh, ta hmâo tui sem ôh. Ta đing kơ arăng soh sat đuč tơlơi. Samơ̆ abih bang bruă dah ih nao kơ sem tơlam, lăng pơklă. Ih ƀuh yơh. Pơ kơ bruă Yuan, Yuan thâo krăn Ơi Adai ôh. Yua anŭn abih bang mơi pơdŏng đĭ anai lĕ abih bang brơi hă ƀing ayŏng adơi mĕt wa ta hă pran hă jua. Iâu lĕ kơ Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ta pơdrŏng sah ôh ta ngă kơ tơlơi anai. Wơ̆t kơ ta ƀun rin, wơ̆t ta tơnap tap. Ta dưi ngă mơ̆ tơlơi anai. Tơlơi anai gơ̆t lĕ, tơlơi anai ta dưi ngă. Ta iâu lĕ kơ Ơi Adai. Hăng kơčŏk ia, ta yôm mơ̆, tăp năng ta hmâo kơčŏk ia hơngĕč, hăng blang, kơčŏk ia blang, ta hiam mơ̆n, ta iâu lĕ kơ Ơi Adai. Gơ̆t ta iâu lĕ, kiăng ta iâu lĕ Ơi Adai. Plih pran jua ŭn tŭ ƀing kơnuk kơna Yuan. Ñu dŏ ngă sat kơ ană ƀôn sang ta hrơi anai mơ̆ng anai, pơtlon dih. Ñu dŏ ngă sat lĕ mơ̆ng anai pơnah dơ̆ng, ñu dŏ kơ krư̆, anai lu kơ ană ƀôn sang ta, tơm pơ danh sách anăn pơ mơi hmâo mă. Ƀing dŏ sang krư̆ đa 7 thŭn, đa 10 thŭn, đa 19 thŭn. Đa 16 thŭn. Ră anai arăng tơmă krư̆ ră anai. Hơnai ka đa ka ƀu klĕ ôh ayŏng adơi mĕt wa. Tui gah Dak Lak ta hmâo ih pô ƀôn yă, arăng mă krư̆ ta hmâo ih ƀu anai, ih ƀu mă. Yua tơlơi đaŏ sel đuč arăng krư̆ gơ̆, gơ̆ hmâo tơlơi soh ôh jing arăng krư̆ gơ̆. Yua anŭn hrơi anai lĕ abih bang tar ƀar mơnuih. Wơ̆t ƀing rin ƀun, wơ̆t ƀing trong sah hrơi anai khŏm hlơi pô hmâo tơlơi đaŏ. Ta thâo tơl kơ hrơi anai. Mơi dŏ tơnap tap, mơi hmâo, mơi dŏ pơdŏp čar, mơi mơta kơ ôh yôm kơ abih bang. Yôm kơ abih bang, mơi hŏk mơak ayŏng adơi pran jua ta, thâo pơdŏng đĭ, thâo mơthưr đĭ, abih bang bruă arăng ngă sat kơ ană ƀôn sang ta, lĕ anŭn yôm. Tơdah lĕ bruă anai ôh, dah bruă anai lui ngă, bruă anai ai arăng ngă, hlơi či ngă kơ ta. Tơdah lĕ ôh kâo ƀu đaŏ ôh, ai arăng kơ đaŏ, anai ñu ta đaŏ, ta kơtŭ yua kơ ta lĕ đaŏ ta. Pơ ta dŏ anih lŏn čar tơmư̆ arăng tơjuă ta ƀu dưi ngă ôh. Pơ ta biă čar arăng ta ƀu dưi ngă kơ ta či. Yua anŭn ayŏng adơi, abih bang tơlơi pơyom, tơlơi ta ngă anai lĕ jing thưr kơ ană ƀôn sang ta, ană čô čĕ ta. Brơi ñu ƀuh tui, lăng tui, leh dŏng pơñen tui, hơdră, abih bang hơdip lŏn ala anai, ta khŏm ngă, čang čê ta hơdip. Yua dah tơlơi hơdip lŏn ala anai mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Ta tui ta tơkơn hrơi, ƀôdah mông, mơnit. Samơ̆ yơh, tơm lĕ hrơi mông ñu ƀu thâo tơkơn ta ôh. Mơnuih ta thâo tơkơn yang hrơi, yang hrơi ƀu thâo tơkơn ta ôh. Yua hơget lĕ čang čê ta hơdip ta ngă, čang čê ta nao. Ta mơ̆ng tŭm sam ta tơkơn ôh. Leh ta mơthưr ta pơdah. Hăng tơlơi gêh gal, ƀơi kơnuk quốc tế, ta ƀu hmâo soh tơlơi phiăn quốc tế ôh. Ƀu djơ̆ ta ngă anai lĕ ta pơkơdơ̆ng lŏn čar Mi, čar Prăng, čar dih, čar anai. Ta ngă anai lĕ ta pơkơdơ̆ng, pô hlơi ngă sat pơdjai ƀing kơ ană ƀôn sang, lĕ ta ƀu anŭn ta ngă pơdah anai. Yua anŭn ayŏng adơi ah, abih bang. Mơi dŏ anih anai, mơi hŏk mơak ayŏng adơi ah. Lu kơ mĕt wa, ayŏng adơi dŏ kah đe dih, ñu mơdah lĕ hmâo tơm brơi lơ 21 ñu ngă lĕ tơ ñu. Anŭn mơi hmâo ruai mơ̆n yua hơget lĕ. Ñu ngă mơ̆n anŭn lĕ, yua dah ñu lĕ. Ñu ruai lĕ, ñu ngă kơ hlâo kơ anŭn. Samơ̆ kơ mơi pap ñe ƀing ñu ngă anŭn đa lĕ gun bruă dŏng, hiam mơ̆. Biă mă ñu ngă mơ̆ tơm dih, ngă tơm brơi, samơ̆ mơi hrơi tơm brơi lĕ, yua lăp hrơi 7. Yua anŭn mơi hmâo dŏng ngă ôh jing. jing mơi pơjing găp hrơi lơ 22 blan 8 anai. Ayŏng adơi đa hlơi hmâo pran jua lĕ kơ ngă tơ mơ̆ mă mơ̆ng thun dua, mă mơ̆ng dua hrơi mă hrơi năm ñu ngă. Mă mơ̆ng lơ 22, 21. Ră mơi 22 lĕ mơi ngă. Yua anŭn tơlơi sat tơlơi yôm phăn, samơ̆ hrơi anai lĕ đa lĕ gun kơ bruă khă čar kơ hmâo ngă ôh. Anŭn abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing. Anŭn mơnit anai kơ mơi mơ̆ hmâo ta kơt ôh hlâo kơ pơjưh, mơi kâo bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, abih bang ih krăp lăng asăp mơi pơdŏng blŭ. Hăng tơlơi rô ruê ƀing ih hmâo pran jua iâu lĕ pơ kơ ană ƀuôn sang ta dŏ hlŭn Yuan. Leh dơ̆ng ih mơthưr kơ ană ƀuôn sang ta khŏm hơdơr kơ hrơi anai arăng ngă sat kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng rơña ta. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.